gatanu kugeza ku murongo wa 10 yerekana abarigwe abariho hari umuntu adaharura kw'icyaha isoma mu butumwa bwiza bwa Matayo gatanu kugeza ku murongo wa 10 yerekana abarigwe abariho hari umuntu adaharura kw'icyaha ariko abafite imitima itanuye twari bo batora ariko wari wo gucungura kwiwe maze ibyaha yakoze bigakora ariko abafite imitima itanuye twari bo batora ariko wari wo gucungura Come on.